Matyu ulban wauhkataya ra sapta 3, bors 13 bara 17 ba kat. Dawan ra yawan tingki wisa naku kli witin sanska painkira wankisa witin bila hulikira lamara aula. Laikra kumi bani, muihki kumi bani ra lamkula tara blikisna an Dawan nina ra yamnikam tara maikisna. Dawan naku kli yawan ra sanska painkira kum wankisa witin bila hulikira ba wina lan takaia bara wan rayaka ra sin kau witin tanka ba brihki pawi waia. Dawan ra tingki wisa. Naiwa Mateo capítulo 3 ba dan takaisa bara yauhka yu wala ra yawan capítulo 4 ra maka diman kabia. Tingki wisa Dawan ra naiwa yua painkira, lapta painkira wankan bara sanska painkira wankan raya wan brisa witin latwanka laka ba mihta. Bara yawan naiwa Dawan bila aisi kaiki kabia Mateo 3 bara versículo 12 wina 17 ba kat. Bamna kau bahara dimras bara yawan nani kaisa Dawan ra wan pura suni ninkara witin bila hulikira ra dimaia kan. Dawan bila ba sika Spirit Hulikira nani aisan sa bara yawan nani bui karnika o wan sinska laka nani diara daukbia kaka help apu kabia. Bara kaisa Dawan ra makabi bara ninkara witin bila hulikira lamara diman kabia. Wan nakra praki wan pura suni ani anira. Wawalra banira man nanira mamkabisna dia daukisma ba kaisa minit lupia kumi i Dawan ra sans yabaia bara ninkara yawan nani wan pura sunra ba lubia taim Dawan bilara dimaia bara man minit lupia kumi sans wankma Dawan bila hulikira aikuki sir muni brin kabia. Dawan, naku sanska wankram dukiara tingki mai wisna. Man latwanka laka ba tara sa. Wan Sasakra Jisas Kraist man ninamra tingki pali mai wisni. Spirit Hulikira karnakira ninamra tingki pali mai wisni. Naku sanska painkira wankram man ninam tara ba mayunan kabia. Naiwa an naikan ban kaiara sin Miskitu luhpika kumi banira Dawan man latwan kaikisma ba dukiara Aisa Mastar, tingki pali mai wisni, man ninam tara ba mayunan kabia, tasba klata kat an ban kaiara sin Dawanki, man bilam hulikira na yamni munma, yarka kumi bani wal takaskan kabia, Jisas Dawan Sasakra ninara, tingki mai wisna ban kaiara. Amen y amen. Tingki wisa. Yawan yu wala wali kan, wan Dawan Jisas Kraist ba tasbara balan, bara witin mahka Jan tatahbra Jardan awalara tahbi dauki kan, upla nani ailal kwara tara Jan tahbi sakankara wan bara, upla ailal sin Jan tahbi sakankara aihtabi takan bara, ai saurka nani sin witin ai dahra sakan bara, Dawan minara balan bara witin ai tahbi saki kan. Jan smalkanka ba yawan nani kaikisa, Jan bila wi kan, Dawan yabalka ba klir dauks o Dawan yabalka ba man nani wapni saks, klin dauks wi kan bara, witin nani ra wi kan, man nani saurkam ba wina kupia mulaks, baku smalki kan Jan. Bara upla nani ailal ai dahra saki, ai saurka ba wina ai kupia ulahkan bara Jan tahbi dauki kan. Yawan tahbi daukanka lakara aisi aula bara, tahbi sakanka ba sika nahki wibia Dawan bui Jan ra lâ kum yaban, Ju nani nisanka ba tahbi sakanka laka ba daukras kan. Sakuna Jan, Dawan bui win Jan ra, man ra lâ kum maikisna, yang bui baha laka ba man dauks, bara ba mita Jan nina ba nahki brisa, Jan tatahbra maksa. Bara yawan wan smalkisa Jan ba Dawan bila smalki kan upla nani ra, nahki natkara smalki kan, Jan smalki kan ba nahki smalki kan. Jan ba wi kan man nani saurkam ba wina kupia mulaks, kupia mulahkras sma kaka Dawan lawanka tara aula. Bara upla nani ba Dawan ra makaban bara Dawan ra balan, bara upla nani ailal sin ai kupia lakan Ju nisanka kuntrika bara ba yuara Farisi nani bara baku sin aiulbra nani ba Jan smalkanka ba kaikan taim aihka pali lukan bara witin ai tanka ba briras takan, nahki tankara na waitnika na twira naku smalkisa, bara Jan ba sin waitna kum umpira kan, waitna kum Dawan laka ba wina witin umpira baku kan kuna Dawan bui witin ra karnika yaban kan. Baha nani aiulbra nani ba, bara Farisi nani ba lukan, witin nani ba baman Dawan laka brisa lukan bara nara kaikisa Israel nisanka nani ba mani nani ailal 400 mani pitka luan, prapit Malakia wina prapit Jan kat, 400 mani pitka ba Israel kiamka nani ba Dawan bila o Dawan prapitka kumi sin walras kan witin nani. Witin Dawan upla nani ku aisi ai sturka upla nani ra wi ba sturka kumi sin walras kan mani, 400 mani, witin nani Dawan bila ba walras o wibia Dawan upla nani ra klir takan tanka ba witin nani kaikras kan bara na kat ra kaikisa 400 mani alkan kat Jan ba twira upla ra tahbi sakisa. Bara Jan ba bila wisa, man nani saurkam ba wina kupia mulaks, kupia mulaks, kupia mulaks. Bara naiwa man ra sin mai wisa, muihki laikra. Dawan bila mai wisa man ra, kupia mulaks saurkam ba wina. Kupia mulakras sma kaka, klala aula tasba purara. Nu sma dia klala aula unduras purara, tasba aiska purara? Nu sma dia klala aula? Upla ai kupia lakras ba mapara Dawan laka aisi karna daukan kabia. Bara ai kupia lakras nani ba wisa Baibil bila, wauhkataya ra nina ulban apu sa, bamna man yang wan kupia ulahkaia nit sa. Man kau kupia mulakras sma kaka nit sma Dawan ra kupia mulahkaia, kupia mulakras sma kaka man yua kumi ra inma winma man Dawan ra mahkama kuna man mampara laikra muihka yabal apu kabia. Bamna naiwa Dawan naha radioka naku man ra mai wiaia want sa, man kupiam ulakma. Nu sma Dawan dia kum man bilam kaikisa, Dawan Jisas Kraist man dukiamra pruan 2000 mani alkisa, mani nani ailal pali. Sakuna man kau kupiam lakras, Dawan man bilam kaikisa, man kupiam yama kaka, witin man kupiam bara iwi dimi ai watla daukaia want. Sakuna Baibil dia wisa, Dawan Jisas Kraist, Aisa Gâd bara Spirit Holikira ba yumhpa ba yawan wan rayaka ra iwi ai warkka daukaia want sa. Man kupiam lakras mita, man Dawan ra man rayakam yabras mita, kupiam bilara trabil bara sa, wamtla bilara pri laka apu sa, man rayakam ra diara nani ailal bara sa, maiam wal kupia kumi apu, luhpiam wal kupia kumi apu, man rayakam ra diara nani ailal bara sa, ban sin maritkam laka sauhkisma, ban sin diara ailal ra man maritma kristian ma diara kuna kupiam lakras sma na mita kristian ailal bara sa, ai kupia lakras ba mita sika, witin ai kupia ba klin apu ba mita sika, Dawan laka wina uba laihwra pali. Bara Baibil bila dia wisa, Matyu wauhkataya 1 kainara kaikbia kaka 5:8 ra dia wisa. Yamni pali sa baha nani kupia klin bri ba, ya kaikbia wisa, Dawan kaikbia wisa, au apia, Dawan kaikbia wisa. Okay, man sin, yang sin, wan kupia klin bribia kaka, Dawan kaikan kabia. Ba mihta man luki kais, man kupiam ba nahki brisma, laikra muihki. Man kupiam ba Dawan wal man wilkram sa ki, man Dawan wal asla sma ki, man Dawan wal painkira pali iwisma ki, apia kaka man Dawan wina wihka sma, man kupiam kau lakras sma. Man kristian nani ailal bara sma, man Dawan ra lukisma, diara sut pain sma, sakuna man kau patkam kum brisma, upla ailal ai saurka dahra sak sakuna, ai saurka ba swiaia lukras. Ai saurka ba swiaia witin mapara karna munisa. Nu sma dia muni man kupiam ulakras taka ba mihta sika, man saurkam kau dia daukisma. Ban sa man saurkam dahra saksma, Dawan ra ai Dawan na daukri, na daukri wisma, sakuna yauhka kan taim sin dukia kata kli daukisma. Dawan baha want apia sa. Dawan baha muna kristianka want apia sa. Dawan want sa kristian kum kasak iwbia, kristian kum pain iwbia, kristian kum witin ai yabalka aula ba klin daukbia. Nu sma Dawan ba Jan smalki kan ba, nu sma dia dukiara smalki kan, nu sma dia. Baha nani uplika nani ba, Israel kiamka nani ba sika, kaikram Jan ba smalki kan, twira smalki kan, li apu, pliska kum li apu, karna walpa baman tasba ra smalki kan. Nu sma ba Dawan dia wiaia want sa upla nani ra, baha wiaia want sa. Israel luhpika rayaka nani ba sika baku kan, nitka tara kum bri kan. Witin ai rayaka ra nitka tara pali bri kan Dawan wina uba wihka kan. Witin nani bila wisa witin Abraham kiamka, sakuna nu sma dia muni Abraham kiamka au, sakuna ai rayaka ra witin nani lika uba pali laihwra kan Dawan laka ba wina. Bamna man rayakam ba sin, sin twi nani baku, walpa nani baku sa, man kupiam ra kau Dawan dimi iwras ba mita, man kupiam ba karna, karna, karna pali sa. Dawan want sa man kupiam ba swapni dauki mai kaia. Sin Baibil bila wisa, Ezekiel wauhkataya 36:26 ra wi baku. Upla nani kupia karnira nani ba Dawan want sa kupia walpa ba saki, dia kupia mangkaia want sa, wina swapni kum mangkaia want sa man kupiam bilara. Bamna Jan smalkanka kan ba nu sma dia, kupiam ulaks wi kan. Bamna naiwa yang sin man ra mai wisna, kau kupiam lakras sma kaka Dawan ra kupiam ulaks kan. Jisas pat aula ai sertska bukaia, man Dawan ra kupiam ulaki ra witin yabalka ba, witin man kupiam ra iwi takaskaia want ba man kupiam ba ridi dauks, klin dauks, bara Dawan man ra dimi iwbia, ai warkka daukbia. Man puram sunisma diara sut kuna kupiam ulakras sma mita sika man ra kau patka nani bara sa. Bamna baha ba kupiam kraukisa, bara yawan yu wala kaiki kata baha Jan smalkanka ba, bara namit kaikisa, bors 12 ra wan smalki baku, bara 17 kat yawan aisi kaikaisa wan sasakra Jisas Kraist, witin aihtabi takuya Jan napakan mihta baku. Bamna yawan bors 12 ra wan smalkisa, Baibil bila naku wisa: Witin ai yabalka ai mihtara sa, witin kahbia plawar ba sin aihwa pali dikbia, witin sin ai plawarka ma ba baha watlara kuki dingkan kabia, sakuna taya nani ba pautara lulkan kabia bara aman kabia. Dawan bila wisa bors 12 ra, Jisas Kraist ba sika na asla Dawanka, plawar ma ba witin bukaia aula bara taya nani ba witin klaiara lakan kabia. Nu sma ba dia dukiara aisisa, Jisas ba ai uplika plikaia aula, ai naslara aula. Ba mita witin yu kum Jerusalem ra diman taim Farisi nanikira diara aisan ba nu sma, witin win king kum mahka wan bara kingka ba ai albaia blikan taim albaia ra dia win, albaia bara briaia apia win, albaia ra dia munan, prukan wan. Bara las kingka bila dia win, yang ban kaka uplika nani blikri wan sut briaia apia wi kaka yang luhpi blikaisna, luhpi blikri kaka briaia apia wibia kaka witin nani laka ba aisi karna daukamna. Bara nara Jan param aisisa kaikram. Bara bara wisa 10 bila witin ba sika Jerusalem ra, witin Jerusalem ra balan tanka bara nana sin Jan aisisa Jisas ba tasba ra aula o Jerusalem ra dimi aula o upla nani ra aula witin ai uplika nani ba wahbi sakaia. Bara bara wan smalkisa witin uplika apia nani ba dia daukbisa, witin klaia ra lakan kabia. Nu sma Jisas ra ai waihla kaikan uplika ailal ba kan ba Jisas uplika apia, witin ra want apia uplika nani bara kan bara ba sat uplika ba dia daukaia kan. Witin klaia ra lakaia kan bara wisa witin karnika tara nani aula, witin tahbi sakan kabia, upla nani ra smalkan kabia. Bara Jan bila dia wisa, Jisas Kraist aula ba dia wal tahbi sakbisa, pauta ni an spirit ni tahbi sakan kabia upla nani ra. Nu sma naiwa Jan smalkanka dukiara yawan bara aisi aula bara Jan ba aisi kan, Jan smalkan kan, Jan tahbi sakanka ba sika Jan aisi kan kupia mulaks. Bara wiras kan swaki sakan laka bris wiras Jan bila. Kuna kupia mulaks upla li wina aistabi sakan tanka sika man kupia mulakram tanka. Naiwa kristian ailal bara sma, man liura mai tabi mai sakan Dawan Aisa Gâd Luhpia Spirit Hulika nani ra. Kuna man kau kupiam Dawan ra yabram latwankira nani man nit sma aima kum prais Dawan ra kupiam ulahkaia bamna. Man luki kaiks, man nit sma aima kum prais sasakra ra man kupiam ulahkaia. Bara bara sin wan smalkisa tahbi sakanka laka ba sika, baha ba sika swaki sakan laka tanka apia. Sakuna baha ba sika wan kupia ulahkan tanka upla nani mawanra, bara tasba uplika mawanra, Aisa Gâd mawanra, bara man Dawan kupia laka daukisma tanka, Dawan ai uplika nani ai laka yaban ba man baha laka ba alki briki daukisma tanka. Bara ba mita Jisas Kraist kairam ai disaipil nani Matyu wauhkataya 28 ra waram taim smalkisa, man was tasba aiska ra smalks bara walbia ba, dia wisa, walbia ba, man nani tahbi saks bara swaki sakan laka brin kabia. Kuna walras nani ba laka aisi karna daukan kabia. Okay, nahara Dawan laka sa. Tahbi sakanka laka ba, ba ba Dawan laka sa. Naiwa serts nani ailal bara sa tahbi sakanka laka witin nani ulihkras. Nu sma ba ba ya laka sa, ba ba waitna lamka brisma serts bilara. Ba ba Dawan laka apia, latwankira nani. Dawan laka kaka tahbi sakaia, Jan ra win tahbi sakan kaia. Kuna naiwa serts nani ailal sika waitna nani ba asla taki ai sinska laka pliki, yawan ba nahki daukbia ki luki, ba mita serts nani ailal bara sa liura tahbi sakaia ba witin nani want apia lukisa. Kuna nu sma dia muni man kau kaiki balma, bors 13 wina 17 kat aisi kaiki balbia taim bara kau klir wan smalkaisa. Kau Dawan Jisas Kraist, kau Dawan tara kan, kau witin kasakkira kan, witin nit apia kan witin aihtabi takaia. Kuna nu sma dia daukan, man yang nit kan baha ba witin daukanka ba nina blikaia baku sin, witin pruaia kan ba, witin buaia kan ba tanka wan smalkisa. Pain yawan kau bara dimras bara Jan bila wisa witin li ni tahbi dauksa, kuna Jisas aula ba lika dia wal tahbi daukbisa, pauta an spirit ni. Bamna Jisas man rayakam ra mai tahbi mai daukaia want sa, man rayakam ra dia ni mai tahbi daukaia want sa, spirit ni mai tahbi daukaia want sa. Kristian ailal bara sma winam tara liura ni aihtabi takram, sakuna spirit ra man kau, Spirit Hulikira man ra mai tahbi mai daukras, latwankira. Nu sma dia muni, ba mihta sika man rayakam ra swapni sma na. Ba mihta sika man ra traika kaikra kum balan taim bapi buras sma na. Man traika kaikra kum balan taim tisku kan Dawan laka kata pat saukram. Man ra sika Spirit Hulikira man ra bara sa, kuna man ra iwi mai tahbi mai sakri karnika tara ni man rayakam ra aiska iwras, ba mihta sika man rayakam sin nampa lukanka ra baman iwisma na. Ba mihta sika man rayakam ra trabil nani ailal bara na. Naiwa kristian nani ailal bara sa, yang nani napakan sin ailal bara sa, naku Spirit Hulikira ni aibanghwi, rait kasak laka ni aibanghwi, aisubi takanka laka kau briras. Ba mita sinska ba sin kau diara ailal ra bara Pâl bila dia wisa ba mita. Yang tukta kapri taim, tukta baku luki kapri wisa. Sakuna almuk takri taim dia wisa, almuk baku lukisna. Upla spirit ra aisubi takan taim, tukta lukanka ba swin kaia sa, sakuna dia laka ra iwan kaia sa, almuk baku. Almuk ba nahki aisisa? Almuk ba almuk aisturka baku aisisa, spirit ra pawan baku aisisa, spirit ra iwan baku. Naiwa kristian ailal bara sma, man Dawan laka ra o kristian rayaka ra iwram man, man maybe 15 years brisma, 10 years brisma, 8 years brisma, sakuna man rayakam ra diara kumi sin mai takras, dia kata baku ba sma kristian rayaka ra iwram taim, Aiwana sin nu apia, puram suna sin nu apia, Baibil aisi kaikaia sin nu apia, man Dawan dukiara pulpit ra bui aisaia sin nu apia, uplikam walra aisaia sin nu apia, nu sma dia muni, man ra sika Spirit Hulikira kau man sans yabras Spirit Hulikira man kupiam ra ai warkka daukbia, ba mita sika man sip Dawan dukiara aisaras, man swiram brisma, man Dawan dukiara aisaia munam taim, man bilam ba sip turi wala man aisisma na mita, man sinskam ba sins takras na mita, man kupiam ba sins takras na mita, man kupiam ba turi pain apu, man kupiam ba diara wala apu, man kupiam ba diara tasba turka baman sa. Kristian almuk sa kuna turka ba aisi kan walram taim kristian apia baku sa. Ba mita man nanira mai wiaia want sa: Dawan, man rayakam ba chins mai munaia want sa, man rayakam ba yarka aisubi takanka rayaka kum briaia. Bara naiwa kristian ailal bara sa, ailal bila wisa, bara yang na lika kristian almuk mani nani ailal bri kapri, sakuna sip smalkras yang puri sin suni lan apia, sakuna baha wahmika o baha mairka ba, baha waitnika ba kristian na wala takan kan pat smalki ba upla wala bara ni tumi, sakuna witin dauka lika lukras. Bara wisa Dawan yang ra lika latwan ai kaikras, bara baman latwan kaikisa, kuna nu sma dia. Baha waitnika ba sika, o baha mairinka, o baha tiarika wahmika ba sika, Dawan bara witin dutki alkan. Spirit Hulikira ra sans yaban ba mita, baha wahmika, baha tiarika, o baha wan lakrika, baha wan munika rayaka ra Spirit Hulikira ai warkka daukisa. Bara man kata kli bara tumaia apia pali. Man sin Spirit Hulikira ra sans yas. Bara man rayakam ra iwi ai warkka daukbia bara man rayakam ba sin chins mai munbia. Bara man sinskam ba sin chins mai munbia bara upla nani mawanra Jisas turka aisaia ba swiram apu pali kama. Naiwa kristian ailal bara sa baha rayaka ra iwisma bamna, man baku ra iwisma kaka, man Dawan ra makas bara Spirit Hulikira namit man lamamra sa, namit man lamamra sa. Man witin ra wi: Spirit Hulikira, yang want sni yang rayakira bal iwi chins ai munma, yang kristian takri kuna idan sinska ban brisna, yang kristian takri kuna kau twisi idan twisa kata kau tadi brisna, kristian takri kuna yang kau kristian kupia apu sna bara ban kaka wi Spirit Hulikira, Spirit Hulikira man yang ra chins ai muns, Spirit Hulikira man yang ra karnika maik, Spirit Hulikira man yang purira bal iwi karnikam tara ni aiskaik bara yang swapni sna ba wina karna ai dauks baku wis bara Dawan want sa man rayakam ra iwi ai warkka tara daukaia. Walara dauki baku, man ra sin daukaia want sa, man sans yama kaka. Kan Baibil bila dia wisa, Revelation wauhkataya ra dia wisa. Dia wisa, Jisas bila, kais yang dur nani ra kingbi winisni, ya bukutbia kaka, dimi iwi witin ra dia wisa, pata tara pimni. Bara Jisas bila sturi kum aisisa, Jan 14:16 ai maira waram taim sturi kum aisisa. Yang witin nani ra iwi waitla brimna yang man apia wisa, kuna Aisiki bara Spirit Hulikira. Bara naiwa Dawan man ra iwi ai warkka daukaia want sa, kuna man sans yama kaka, man pliska yama kaka, man witin ra kupiam aiska bukutbi yama kaka, Spirit Hulikira latwankira mai wisna, man ra ai warkka daukaia want sa. Nu sma dia muni man Dawan ra lukisma, sakuna man ra Spirit Hulikira bara sakuna ai karnika aiska tara ni man ra iwi ai warkka daukras. Bamna man bui sans yas bara witin man ra iwi ai warkka daukan kabia, sakuna sans yabras sma kaka nahki man ra ai warkka daukbia. Ba mita sans yas bara witin man ra ai warkka daukbia. Spirit Hulikira tahbi sakanka man rayakam ra briaia ba nahki briaia sip sma. Upla ailal bila wisa witin diara ailal daukkara baha briaia wisa, kuna apia. Nu sma yu kum Saiman Pitar diara nani ailal daukan taim Pitar ra win waitna kum Saiman maki kan. Bara baha waitna bila win Pitar ra, yang sin lalah brisna bara lalah wira maikrika yang ra sin baha dukia nani daukisma ba karnika wira, yang sin wira daukamna. Bara Pitar lawi daukan baha waitna ra dia win. Yang mai wisna wisa Pitar bila. Yang mai wisna Spirit Hulikira karnika ba upla kumi sin atki briras. Bamna man ra mai wisna laikra muihki. Spirit Hulikira karnika briaia want sma kaka man bui Spirit Hulikira ra sans yas. Bara witin ra sin makas karnika maikbia bara witin man rayakam ra chins mai munbia taim, aihka pali mai daukbia taim, man aihka pali kama. Upla man ra ni lal saura mai wibia, kuna nu sma yawan man ra ai warkka dauksa, man ra Spirit Hulikira ai warkka dauksa. Ba mita man ra mai wisna. Spirit Hulikira ba yaura yaban daukbia apsa ya bui pliska yabia kaka. Bamna man bui pliska yama kaka Spirit Hulikira man ra ai warkka daukaia want sa. Tingki wisa, kaisa na minit yawan aisi kaikaia bors 13 wina 17 ba kat bara bara wan kupia kraukan kabia wan Dawan Jisas Kraist witin tahbi sakanka ba dukiara. Kaisa aisi kaikaia yawan nani bahara bors 13 wina bara 17 ba kat. Naku wisa Dawan bila. Bara Jisas Galili wina Jordan ra aula Jan ra witin ba mihta tahbi daukan kabia. Sakuna Jan witin ba takaskaia ikan ban wisa, yang man wankam sni ai tahbi ai daukma, bara man yang ra aulma ki? Bara Jisas aisin witin ra win, ban aihkikira nara sa, baku aitani sika bamna yawan kasakka laka aiska sut daukaia bara witin ra yan baku daukaia. Bara Jisas tahbi daukan kan bara li wina mahka ulan bara kais kasbrika nani witin ra kwawan bara witin kaikan Gâd Spiritka butku baku witin purara bal iwi kan bara kais bila baikra kumi kasbrika nani wina ban wisa naha yang luhpi laitwankira witin ra pain lukisni. Nara wan marikisa, wan Dawan Jisas Kraist ba Jardan awala ra aula laih Nasaret wina ai famili swin Jisas, bara ai mamika sin swin, ai muihni nani sin swin, bara witin ai mamika ba ba taim pat piarka takan kan, Josep sika pat pruan kan. Bara witin mahka swisa ai famili nani sin, bara witin 30 years alkan taim mahka aula naha Jardan awala ra. Jan ba taim pat tahbi saki, upla ailal pat tahbi saki kan, Jan bara smalki kan, Jan bara kan. Bara witin laih Nasaret wina aula, baha laih pali Jardan awala kat. Bahara aula witin aihtabi takaia ai kupia aiska ni. Nara wan smalkisa Jisas Kraist ba aima kumi aihtab takuya laitwankira. Bara Jisas Kraist ba kairam sirpi lupia kan taim, Lukas wauhkataya ra wan smalkisa. Jisas Kraist ba sirpi lupia kan taim, Meri Josep wal Dawan napakanka tara kum bara kan nina Saiman maki kan. Bara Saiman ra bri balan, Saiman ba sika Dawan warkka nani ra ta bri kan, bara Saiman ra Gâd bila win kan, man pruma apia, sasakra aisubi takbia kaikma ba kat pruma baku win kan. Yawan Lukas wauhkataya ra witin bara kaikaisa. Bara Saiman ra ba taim brih wan taim Saiman sika Jisas ba alki dia munan wisa, alki tah sapi yamni bles munan. Oke, nara kaikisa Jisas witin wahma takan taim, oke, nara aula aihtabi sakan laka witin liura aula, bara witin bara aihtabi sakan taim, li wina ulan taim dia kaikan wisa, heven dorka ba kwawan, bara kwawan taim dia balan wisa, Spirit Holikira butku ba upla sut kaikan. Bara Jisas purara bal iwan bara bila baikra kum takan wisa, naha na sika yang luhpi laitwankira witin ra pain lukisni. Bara wan smalkisa, Jisas Kraist ba sirpi lupia kan taim Saiman mihtara bles munan kuna tahbi daukras, bara wan smalkras tahbi daukan. Kuna nara wan smalkisa Jisas ai tahbi takan kan laka ba. Dia muni naiwa upla ailal o serts nani ailal bara sa. Tuktan sirpi lupia ba ai mamika biara wina takan taim sirpi lupia kan taim tahbi sakisa. Bara wahma takan taim tahbi sakras, ba ba dia muni? Nu sma ba ba ya laka sa, Dawan laka apia, ba waitna laka, yang nini waitna mangkisa. Sakuna nara kaikisa Dawan Jisas Kraist, man Dawan warkka daukisma kaka muihki napakan nani, man Dawan warkka dauki baku luks. Dawan dukia ba Dawan dukia sa. Waitna wan warkka kaka waitna wan warkka wan laka mangkaia. Man wamtla bila man bas munima mita man lamka mangkaia wamtla bilara. Sakuna Dawan warkka lika man yang bas munras. Dawanka ba bas, bara yawan Dawan warkka dauk ba nahki ya wan ta brisa. Spirit Holikira bara sin bila ba wan ta brika baha daukisa yawan. Kuna nara wan marikisa. Naiwa yawan nani kaikisa napakan yang nani ailal o serts nani ailal bara sa tuktan sirpi lupia ba, sirpi lupia kan taim kati wal kati yumhpa mani kum tuktika ba sal muni, tahbi sakisa wisi lal lupia bara, li lupia ba laiki muni, tahbi saki muni, witin nani swisa bara baha witin nani bila wisa pat tahbi sakan bara tuktan sin ba lukanka wal pauni mita, witin nani bila wisa pat aihtabi sakan, pat aihtabi sakan, kuna aihtabi sakras, baha ba sika Dawan laka wina wira laihura auya muihki laikra, man nahki sma, nahki sma, man rayaka, man nahki sma serts ba, nahki brih pakisma man. Wel ban kaka Dawan Jisas bila wisa. Nikodimo ra dia win, li wina dia wina aisubi takbia, li wina an spirit wina. Wel ban kaka yawan nani Dawan bila ba yukukras, klir smalkaisa upla nani ra. Yawan yukukbia kaka lawan alkbia, latwankira nani. Yawan Baibil bila wisa Revelation wauhkataya ra. Yawan nani ba pura prakaia apia sa, bara sin yawan nani ba kau pura praki smalkaia apia, yukukaia sin apia. Man Dawan bila yukuki smalkma kaka, Dawanka ba lawan alkaisa, sin bila ba bui wan laka daukaisa. Bara baku sin yawan bui kau pura praki smalkbia kaka, yawan nani lawan alkaisa, sin bila ba bui tawi wan laka daukaisa. Ban kaka yawan nani bila ba pain brihki yus munaia, upla nani smalkaia bara pain brihki wan taura waia. Nara kaikisa, Jisas Kraist ba witin sirpi lupia kan taim Saiman mihtara bles munan. Oke, ba wina wahma takan taim ya mihtara kli tahbi daukuya? Nu sma ya mihtara? Jan mihtara, na mita baha aisi kaikisa. Jan mihtara tahbi daukuya, bara nara kaikisa Jisas aima kumi man aihtabi takan. Wel ban kaka yawan kristian baku, napakan baku, pasir nani baku, wan uplika nani bara sirpi lupia kaka Dawan mihtara mangkaia sa, na tahbi saka, Baibil ba wan smalkras. Oke, ba wina wahma takbia o tiara takbia o tuktika ba ai sinska pain bribia taim, yawan Yawan dia daukaisa, liura brisi tahbi sakaia. Yawan tahbi sakan kupia lal bila wisa lal lupia bara li draplaiki ba wal pat tahbi sakan sa, kuna nu sma dia, baha ba sika tahbi sakan tanka apia. Kan Baibil klir wan smalki tahbi sakanka kumi, kasak lukanka kumi, bara Dawan sin kumi man wil ban kaka, yawan nani tahbi sakanka kumi ba Baibil ba wal waia. Yawan Baibil nani wara wabia kaka Dawan yawan wal lâ tara daukan kabia. Bamna yawan nani kaisa Dawan bila dia aisi ba ba daukaia. Tuktan sirpi lupia ba yawan tahbi sakras. Oke, wahma o tiara ai witin ai sinska tuktika ba pawaia, ai sinska lupia pain bribia, yawan nani tahbi sakaia sa. Oke, naiwa yapti nani lal bara sa, tuktan nani ra sin wisa, tuktan nani ba kau sirpi kan taim yapti nani ba sin ai kupia laka, ai karnika ni tuktan nani bara lawi dauki bara sal pasin nani mintara o napakan mintara yaban tahbi saksa. Sakuna nu sma baha ba sin yawan nani lâ kum luisa, tuktan ba witin ai sinska brisa. Yawan nani bui aisa yapti baku Dawan bila ba smalkaia tuktika bara, tuktika ba witin Dawan kum bara ba ai kupiara nu takaisa bara tuktika ba ba wina bal Dawan ra witin ai rayaka yabaisa. Bara ba mita yawan wan bisniska sa kristian baku tuktika bara smalkaia bara Dawan tanka ba wika witin ai rayaka ba brihki bal aihtabi takan kaisa. Pain, diara walara kau dimi waia Jisas Kraist dukiara bara baku sin wan damika Noa yua dukiara sin bara baku sin Jona dukiara sin. Yawan nani kaikisa Jisas Kraist ba tahbi sakuya bara nu sma ki yu kum wan Dawan Jisas Kraist lama kir ba dia man kan wisa, li baman kan. Bara baku sin dia baman kan wisa Baibil bila, li bar kan, purara tasba sin bar kan, twi bara kan. Nu sma dama Noa ba witin ark ra auwi kan taim klai aiska ba dia bui banghwan kan, li bui apia. Bara Jona ba witin inska biara ra bara kan taim Jona kir klai aiska ba dia bara kan, li baman kan apia. Jona ba tahbi sakanka kum takan. Jona nu sma witin yu kum Dawan bila lulkisi witin kau waitna sa wisi witin plapan Ninibi ra blikan, witin Ninibi ra waia apia, Ninibi sika tawan kum nisan wala takan, yu nisan kau laiwaia takan bara witin yu nisanka kum ba bara wabia kikbia luki sibri witin Dawan bila lulkisi witin waia apia win. Bara Jona dia takan, Jona bila yang auna Dawan ni man ai kaikras bara Dawan alki Jona ba inska biara lulkan, liura den brikan wisa Jona ba. Li munuhntara inska biara bilara de yumhpa bara kan. Oke, ba wina Dawan kli sakisa Asiria auhwi kum minara inska tara ba yaban aikabi takan Jona plapan ya ba wiki Dawan bila smalkan apu apia. Bara baku sin Dawan mai wiaia want sa Jona ba tahbi sakanka kum brin. Jona ba sin witin liura wina kli buan. Oke, dama Noa ba sin li purara, li aiska ba witin kirka ba puru li baman kan. Bara dama Noa ba sin tahbi sakanka kum ra diman sa. Nu sma yu kum Israel kiamka sin witin nani dia kulwan, kabu pauni luan apia, ba wina sin Jardan aula nami dia aihtabi taki ba layak bak sin luan. Wan uplika nani Israel kiamka nani ba. Baha nani ba tahbi sakanka tanka kat yawan smalkisa, oke. Sin awalkara sika wan sasakra Jisas aula nami witin aihtabi sakanka laka briaia. Bara baha wan marikisa, baha nani ba sika kairam dama Noa ba klai ba kirkan li baman. Bara wahma Jona ba sin klai ba kirkan li baman. Wan Dawan Jisas klai ba sin kirkan li baman. Yawan wan marikisa, Jisas Kraist tasba aiska na saurka ba witin baha dukiara pruaia kan. Bara nu sma Jisas Kraist tahbi sakan, Jan ba wi alki liura dingkan wan bara kli bukan. Baha tanka yawan sa Jisas ba witin upla saurka ba dukiara pruaia kan bara kli buaia kan tanka. Bara Jona ba sin yu yumhpara inska biara ra kan kli buan. Bara dama Noa ba sin li ba wina witin kli sauhkara ulan. Baha sika tahbi sakanka tanka wan smalkisa dama Noa, bara baku sin Israel kiamka nani, bara baku sin Jona ba sin, bara wan sasakra Jisas Kraist sin dukiara wan smalkisa. Aitani yawan nani nara kaikisa, yawan nani waitna yumhpa upla nani walhwal satka tahbi sakanka dukiara Dawan daukan ba. Bara naiwa Dawan man yang ra wan kupia kraukisa. Wan sasakra ba dia muni aihtabi takan li wina. Wan sasakra ba dia muni witin Dawan tara kan ba dia muni witin aihtabi takan ki? Man ra mamkap wal na dia muni man luki kais. Bamna man wis rayakam ra bara cuadernokam ra sin ul dia mata Jisas ba witin aihtabi takan ki. Man ra maisam pakawan na man kupiam kraukawan sna. Jisas aihtabi takan ba nu sma dia muni witin pruaia kan an kli buaia kan tanka ba mita kairam liura upla ba tahbi sakuya taim li ba kat swiras wina tara ba bara swika pruaia sa blestu. Kuna ba wina wina tara ba li bara dingki muni kli bukuya ba tanka sika upla ba witin saurkara pruaia bara raya kaia rayakara rayaka raya kum brisa.